Öncelikle herkese merhaba. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazgı dizisinin ardından özel hayatta aşk yaşayan, birbirine yakışan ikiliden güzel görüntüler geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.